Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisoq qulit ukioq kingulleq atuarnerup aallartinneraniit atorfimminniit soraarput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraartut ilagaat Nuka Piivaat. Soraarniutima peqqutaa tassaavoq pisortani tullersortaanillu ilaanillu aqutsisoqatigiinni suleqateqarniarnerup kipiluttunarnera. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut ukioq kingulleq atuarnerup aallartinneraniit atorfimminniit soraarrapput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut arlaqartut KNR-imiit oqaluuppagut. Taakku atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraarlutik oqaluttuarput. Taakkuli sammitinnagit Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisoqarnikkut qanoq ittoqarneranik takusaqaqqaalaariarta. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisunit 62-iusunit pingajoraarterutaat ilinniartitsisutut ilinniarsimanngitsut tiimiliiupput. Allallu pingajoraarterutaat Danmarkimeersuullutik. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut ilinniarsimasut 22 amigaatigineqarput. Ukiumilu atuarfiusumi 2021-mi 2022-mi ilinniartitsisut qulit suliunnaarsimalerput. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisuusimasut arlallit KNR-imit oqaloqatigaagut. Taakku atuarfiup pisortaanut suleqateqarniarnertik ajornartorsiutigalugu suliffimminnit soraarsimallutik oqaluttuarput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraartut ilagaat 34-nik ukiulik Nuka Piivaat. Taanna 2015, 2016-imi aamma 2018-imiit 2022-mut Tasiilami ilinniartitsisuuvoq. Aprilimi aallaqqaataani suliffini qimappaa. Soraarniutima peqqutaa tassaavoq pisortani tullersortaanillu ilaanillu aqutsisoqatigiinni suleqateqarniarnerup kipiluttunarnera taavalu arlaanni siunnersuuteqaraluarluni sugaluarluni ikinnerussuteqartuaannarluni kalaaliulluni. Atuartitaraluami qimattariaqarneri Nuka Piivaap uggorigaluaqaa. Angajulliit tassa angajullersaat soraarummeertussat misilitsitussat taakkua klasselæreriuffigigaluarpakka. Tassa qimaannarpakka ajuusaarnaraluartoq aamma. Sunniuteqarsinnaanngitsutut ilungersoraluarluni soriarsinnaanngitsutut misigiuarneq taanna qasunartorujussuugami. Tasiilami Alivarpiup pisortaa Jørgen Holbæk piffinni marlunni pisortaavoq. 2016-imiit 2014-imut. Kiisalu 2020 aasaanerani atorfimmut uteqqilluni. Aqutsisut aalajangiigaangata avataaniittutut sunniuteqaqataasinnaanngitsutullu misigisarnini kisimik iluaalliutigineq ajorlugit Nuka Piivaat oqaluttuarpoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu Jørgen Holbæk ilinniartitsisunut aamma appisaluusisarpoq. Atortuutikka eqqarsaatigalugit naammagittarlunga suliniarusaarpunga misilitsittussaammata taava februari aallartilaartoq. Ajoraluartumik tassa naammatsippunga pisortatsinnut aamma saaffiginninnissaq oqaloqatiginninnissaq nuanniitsorujussuusarami pisortamut. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut aqutsisullu ataatsimiinnerni amerlanertigut isumaqatiginngittoqartarnera ukiuni kingullerni pingasuni atuarfimmi ilinniartitsisut sinniisuata uppernarsarpaa. Ataatsimiinnerni sakkortusineqarsinnaasarnikuuvoq sukkanerpaluttumik allanik naammattujuittorujussuugatsigu taamaattut. Oqaluttuariminaangajappoq qanoq, kisianni nuanninngitsumik ataatsimeeqataasunut sunniuttartumik pisoqartarami. Tasiilami Alivarpimmi ajornartorsiutinut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut immikkoortortaqarfimmut saaffiginnissuteqarsimalluni ilinniartitsisut sinniissaat nassuiaavoq. Novembarimi aamma Uanga sinniisutut oqaluussigama nuukkoorninni. Taava oqaluuppakka, iliuuseqartoqajaanngippat ilinniartitsisorujussuarnik annaasaqarsinnaanermut killilerpunga. Taava ullumikkunngorpoq kisitsisit qulingiluanut qulinut qaqipput soraarput. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut qimarrannerit pillugit Kommuneqarfik Sermersuumiit oqaaseqartitsiniaraluaratta. Inunnut ataasiakkaanut tunngasuummata kommunimiit oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Tasiilami Alivarpimmi misissuisoqalersoq misissuinerullu ingerlanerani atuarfiup pisortaa Jørgen Holbæk suliunnaarsinneqarallartoq atuarfimmi sinniisup KNR-imut aamma ilisimatitsissutigaa. Misissuisoqarnera pillugu Kommuneqarfik Sermersuumit aamma oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Ilinniartitsisut Kattuffiat imak KNR-imit aamma attaveqarfigaarput. Suliamullu tunngatillugu sermersuutulli inunnut ataasiakkaanut tunngasunut oqaaseqarusunngillat. Tasiilami najukkami naasuliartarfimmi inuk toqungasoq marlunngornerup unnuaani nalunaaqutaq marlunut nassaarineqarpoq. Toqutsisimasutullu pasineqartoq ippassaq tigusarineqareersorlu eqqartuussivimmut sassartinneqarmat ulluni 28-ni tigummigallarneqarallassasoq aalajangerneqarpoq. Toqutaasortaaq kinaassusersineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut ullumi nalunaarput. Toqutaasoq angutaavoq 30 sinnerlugit ukioqartoq. Ilaqutaasullu kalerrinneqarsimasut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Kalaallit Naggueqatigiillu Inuit ingammik meerartaasa virusinit aseruuttoornerit akioruminaatsittaraat ilisimatusartunit paasineqarpoq. Kiinip virusimut akiuulluni nungutsitsisussap sanngiillisimanera peqqutaavoq. Aarhus Universitetimi aamma Newcastle Universitymi kiinikkut ilisimatuussutikkut misissuinerup nutaap takutippaa. Taassuma takutippaa inuit 1500-ugaangata ataatsip kingornuttakkani allanngorneq pigisaraa taamalu virusimit aseruuttoornermut sunnerneqaruminarsitillugu. Nunatsinnili nakorsaaneq Henrik L. Hansen eqqissisaavoq. Taassuma ilisimatuutut misissuineq annikippallaartumik tunngavissaqartoq ilaatigut erseqqissaatigaa. Ilulissani uumasut nakorsaannik ukioq naallugu peqartaraluartoq ukiumi ataasinngulersumi uumasunut nakorsaqanngilaq. Atorfik pingajussaannik maanna inuttassarsiorneqalerpoq. Uumasullu nakorsassaaleqinermi Nuummiit Ilulissiartitsisarnissaq utaqqiisaasumik aaqqiissutaavoq. Qaammatit pingasut ingerlanerini pinngitsooratik taavaniittarnissaat aalajangernikuuarput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup pisortaa Jørgen Isak Olsen KNR-imut oqarpoq. Uumasulli nakorsaat qaammatit pingasut piffissaq tamakkertassanngimmassuk piffissap ilaa uumasut nakorsaqartassanngilaq. Pisortammi oqarnera naapertorlugu Nuummi atorfillit aamma ulapputissaqaqaat. USA-p Kalaallit Nunaanni amerlanerusunik radareqarnissaq kissaatigigaa nutaarsiassaqartitsivik Altinga Arktis taama allaaserisaqarpoq. Russit Kinamiullu Issittup imartaani suliniuteqarnerat nakkutigiumallugu taama kissaateqartut USA-mi illersornissamut ministereqarfiup Pentagonimiit paasissutissiissutigisimagaat Altinga Arktisimi allaaserineqarpoq. Uani USA-p illersornissamut ministereqarfiani imartarput oqaluuserineqarpoq. Amerikamiut illersornissamut ministereqarfiata nunatsinni radarinik ikkussuinissamut periarfissanik aasaru misissuiartortitsiniarluni naatsorsuuteqartoq nutaarsiassaqartitsivik Altingit Arktis allaaserisaqarpoq. USA-p Kalaallit Nunaanni amerlanerusunik radareqarfeqalerneratigut russit Kinamiullu imartatsinni nakkutiginiarneqarput. Radari NATO-p immamik nakkutilliineranut iluaqutaassasoq Pentagonimiit oqaaseqartartoq oqarpoq. Russit iliuuseqarnerulernerat ilutigalugu sumiinnersut sulerinersullu ilisimassallugit pingaaruteqaraluttuinnarpoq. Aamma Kinamiut sikup aakkiartornera ilutigalugu qalasersuaq avannarlikkoornerulernersut nakkutigissallugu aamma pingaaruteqarpoq. Altingit Arktisilli allaaserisaa naapertorlugu tamanna kisimi siunertaanngilaq. Taamaaliornikkut aamma Kalaallit Nunaata imartaani unioqqutitsilluni aalisartoqartarnersoq aamma umiarsuit takornariartaatit nakkutigineqarnerannut iluaqutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Misissuinerit tamarmik Kalaallit Nunaat Danmarkilu qanimut suleqatigalugit ingerlanneqassasut Pentagonimi oqaaseqartartup nutaarsiassaqartitsivimut erseqqissaassutigaa. Aasarup aavariarnissamut imaluunniit umimmanniarnissamut pilersaartunut maanna eqqaasitsissuteqalaassaanga. Tuttut umimmaallu pillugit nalunaarutit atuuttut naapertorlugit aasaru ukiamullu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik qinnuteqartoqassappat piniarnermut allagartaq kingusinnerpaamik maajip aappaani akilerneqareersimassaaq. Tassa kingusinnerpaamik ataasinngorpat piniarnermut allagartaq akilerneqareersimassalluni. Tamanna inuussutissarsiutigalugu piniartunut aamma sunngiffimmi pinialuttartunut atuuttoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik ilanngullugu paasissutissiivoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissagatsigit. Ситуация в последние недели только Rusland gassimik Polenimut Bulgariamullu ullumi pingasunngornermi pilersuiunnaassaaq. Ruslandimi gassimik pilersuisup Gazpromip aamma naalagaaffimmit pigineqartup Reutersimut tamanna uppernarsarpaa. Polenimiut gassimik pilersuisuata russit aningaasaanik rublinik akiliiumannginnerat pissutaalluni Gazprom taamaaliorniarpoq. Gassimik Ruslandimit pisiniat rublinik akiliisarnissaat russit piumasarivaat. Tamannali isumaqatigiissutinik unioqqutitsinerusoq Polenimiut suliffeqarfiata oqaatigaa. Gassimik Ruslandimeersumik pilersuinerup unitsinneqaratarsinnaaneranut piareersimareerlutik qanorlu iliornissamut piareersaateqarlutik Polenimi Bulgariamilu naalakkersuisut oqaatigereerpaat. Тъй като, както вече споменах, всички търговски и правни отношения са спазени. Kalaallit Nunaanni 1950-ikkunni 1960-ikkunnilu meeqqat 250-init ikinnerunngitsut Danmarkimi meeravissiartaarineqarput. Nuunu Juul Nyholm kalaallinit kingoqqisoq naalungiarsuulluni aappariinnit qallunaanit meeravissiartaarineqarpoq Danmarkimilu peroriartorluni. DR-ip piviusulersaarusiaa nangeqattaartoq Grønlands Forsvundne Børn aamma DR-ikkut ullumi aallakaatinneqartoq aqqutigalugu Sisimiuni ilaquttani naapippai. Nuunu Juul Nyholm 1971-imi Sisimiut napparsimaviani inunngortoq inunngoqqammerluni aappariinnit qallunaanit meeravissiartaarineqarpoq. Nuunu Juul Nyholm Randersimi toqqissisimasumik peroriartorpoq. Inersimasunngoramilu siulini kalaallit pillugit paasisaqarusulernini peqqutigalugu DR-ip piviusulersaarusiaanut peqataassalluni aalajangerpoq. Ligesom jeg synes, jeg manglede nogle Soorlumi inuuninni arlaannik amigaateqarlunga misigalunga. Kinaasungaana. Piviusulersaarummullu peqataaniarnini imminerminut paasisaqarnerorusunnermik aallaaveqarnerarpaa. Det gjorde jeg rigtig meget af nysgerrighed. Alapernaaqalunga taamaaliorpunga. Imminut alapernaaffigalunga kinaanerlunga suminngaanneersuuneralu paaserusullugu. Aammalumi Kalaallit Nunaat alapernaaserfigalugu. Nuunu Juul Nyholmip anaanavini 2000-ikkunni attaveqarfigilerpaa. Piviusulersaarummili anaanavimminit qatanngutini tamaasa naapippai. Kalaallit Nunaallu meeraallunili qimakkamiuk aatsaat tikeqqillugu. At komme til Grønland. Meeravissiartaarineqaramali Kalaallit Nunaanukaqqinngilanga, maanngarnerinnaraluunniit eqqarsaatigigaanni misigisaavoq annertoorujussuaq. Det er sådan en ro i mig på en eller anden måde. Isiginnaagassiaq Grønlands Forsvundne Børn DR2-kkut unnummut nalunaaqutaq 10-nut 22.00 aallakaatinneqaqqaassaaq. Immikkoortulli pingasut tamarmik DR-ip nittartagaani dr.dk-mi isiginnaarneqarsinnaalereerput. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat meeqqat assammik arsartarnerat pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Uagut aqagu TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.